Barangkali tak ado hadis maudhu', hadis maudhu' ado, kalu kaca dhaif. Ha, tu saudaro wak gake lah. Hadis dhaif ni, kalu kito mengaji deh, khilaf lah di antaro ulamo. Lepas tu kito jange duk jual hok kito sajolah. Ha, duk jual hok kito tak keno demo, hok kito keno, nak wi ore turut kito. Jange mengajar lah tu. Dhaif ni, sebab semaye tasbih dale kru. Ha, bab fadilah, setengoh ulamo hadis dhaif, yajuzul amal bil ahadis dhaif. Harus kito kijo amal denge hadis dhaif. Tapi nok wak hujah, nok wak hukum, tak buleh hadis dhaif. Nok amal bab fadilah, buleh. Sapo kato tu? Ime Nawawi, kito tengok dale Azkar bagi Ime Nawawi. Mari di puak ni pulok, ha, ya habis panggil khilaf tu. Mari di puak ni kato la yajuzul amal bil hadis dhaif. Tak harus kito amal nge dio, lalu tu dio kerak putuh. Puak sapu muko, semaye tasbih puak ni yo kerak teruh. Kito jange murih ke dio, yo paka jale dio. Nok wi sebab kito tak leh, sebab kito paka kok ni. Kalu yo paka kok ni saloh, dok jugok. Kalu kito paka dio, tak saloh jugok. Cumo hok duk jadi salohnyo, ajar ore nok wi belok, wi puok. Ha, tu saloh. Tuhe tahulah hati manusio. Ha, begitu deh. Guru ni, kalu hikmah, labo. Kalu tak ado hikmah, jadi celako, belago. Habis Nabi kato, "Akhwafu ma akhafu alaikum min ummati minad dajjal." Lebih takut bagi yang aku takut atas umatku daripado Dajjal lagi aku takut. Lebih daripado Dajjal lagi. Sapo dio? Ulama su', ulamo jahat. Baiklah tengok sendiri. Ha, keno ni. Ha, nah. Tahdi biha qalbi ya Allah, Engkau tunjuk denganyo rahmat kasih sayang-Mu tu akan hatiku. Wi jadi hati yang salim, wi jadi hati yang baik. Buwe segalo sifat mazmumah, sombong, takabur, megah, ujub, riyaun, sum'ah, hubbul jah. Buwe, ya Allah. Dengan kasih sayang-Mu tu, tahdi biha qalbi. Ha, tu hadis ni. Ha, kalu gitu bab fadail, kalu hadis ni, kalu ni ambo tak ado cek lagi ni hadis ni. Ha, kalu hadis ni jatuh dhaif, ha, tak apo, dale bab fadailul a'mal. Hok tak ado hadis pun harus kito berdoa, "Ya Allah, tolong ore Palestin." Tak ado hadis. Tapi ghaira ma'sur ore panggil. Tak ado saloh. Tapi kito keno wak, ambik wak kecek nok jadi pecah beloh. Teruk tu. Wa tajma'u biha.